Naimbag nga oras tayo amin ay ayaten nga kakapsat. Pakaragsakan tayo iti araramin ti Apo, iti daytoy nga panawin tayo, iti pan naka-open, daytoy online Bible class. Nga ijaya kanya tayo iti Independent Bible Institute. Ita nga gundaway, kaya't kung iburay kanya tayo daytoy subject tayo. Kaya't ti subject tayo kaya't iso daytoy homiletics. Homiletics. Ti by definition, ti libro tayo, ususaran tayo. Homiletics is the science and art of preparing and delivering sermons. Daytoy ket science. No, science kuna tayo, iso daytoy ket naibasar iti kinapudno. Science is the body of organized knowledge that is based on truths and principle. Ket no art, ipakpakita na iti kinapintas na sayaat ken na urnos. Nga pan nakaisagana, ken kastamiten pan nakaibunannag, wenno pan nakaisarita, how it is delivered. Dayjay nga sermon. So dayta ti homiletics kakapsat. Daydayaw ti Apo. Daytoy makungko nga sermon ngamin. Daytoy kasla pangababaan nga pan nakaipresentar na ket adalen, isagana, ken kastameten isarita when i-deliver nga kuna tayo kuma. Okay. Daytoy sermon ket isu daytoy ti us-usaran ni Apo Dios. Tapnon ti kastakit dagiti tattao mamamuda ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket agpamati da kastameten dumteng da iti pannakaisalakan. Madaydayaw ti Apo. So daytoy kakapsat ti definition iti makungkuna nga homiletics. The necessity of preaching. Napateg daytoy pan nakaiwaragawag iti sao ni Apo Dios kang kangarunan na ti ebanghelyo ni Apo Hesus. Preaching, a unique method to make known God's will and His word as revealed through Jesus Christ. Ti panangas kasabakit isu ti naisang sangayan nga wagas tapnon may parangarang ti pagayatan ni Apo Dios. Ken kastamet ti sauna. Kas nay parangarang babayan ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Ti biblical basis na kiti jay 1 Corinthians chapter 1 verses 20 aging gana iti 21. So nga napintas daytoy akem wenno wagas iti panakay parangarang iti pagayatan ken sao ni Apo Dios. Babayan iti panangasaba. Okay? So, ken kastamet dagiti ministro ket naayabanda tapnon iti kasta ket agsermonda wenno mga sabada. Kasta iti saritaen iti Romans chapter 10 verse 15. So, dayjay. Kadagiti sumagmano nga tawtawen wenno generation kuna tayo kuma. Adda iti obserbasyon dagiti dadduma nga adda iti panagbaba. Di makungkuna nga epektibo nga panagsermon. Why is there a decline in effective preaching? Ket dagitoy dagiti observations gapu ken rason no apay nga dati panagbaba iti epektibo nga panangasaba. Mabalin kun dagat ministers of God have removed the preaching of the word from a place of primacy or importance and have put less important things before it. Dagiti mga kasabakit inyud uditan iti kinapateg na dayjay panakay kasabati sa uti Apo. Ket nasukatan ka dagiti saan unay nga importante nga banbanag. Ana nga ta dagiti nga pagbisbisian ti tattao tatta. Specifically kadagiti naayaban nga mga saba. Adu ti mga agaw ti atensyon
dagiti pamangas kasaba ka dagito nga tiyempo. Atensyon, halang atensyon, oras, kada iso amin. Naiyod udin, dayjay makungkuna nga nakaayaban nga aramid so dayjay panangasaba. May kadwa nga rason, ministers have become too limited in their preaching. Malimlimitaran dagiti ministro, babayan ka dayjay panangas kasabada. Siguro oras malimitaran da nga mga saba kada oras. Benuhaan ejay panangipresentar ti sao ti Apo limitado tigiti resources wenno usaren da nga libro wenno anyaman pay nga mabalin nga usaren iti panagadal iti sao ti Apo. Ken adupay dagiti mabalin nga manglimitar DJ panangasaba ti tao. Nakurang nga training, nakurang oras iti panakaisagana, ken and so on and so forth. Ado dagiti mabalin nga rason. So ti may katlong nga rason, ministers have stopped believing in the powerful value of preaching. O dahito iti nakakaskasang ken kastameten nakaladladingit. Nga dadadig iti sumagmamanong ministro nga tagibas si tendan dayjay pateg wenno bileg iti panangasaba. No obserbaren tayo kakapsat. Kaya kasano ka di nga ti tao ket mamamuna ni Apo Dios. Mamamuna ni Apo Hesus. Kaduan na iso dayjay panakay kasaba ti ebanghelyo ni Apo Jesucristo. Dayjay iso nga dagiti daduma Vera de los Buenos mas importante ti music, mas importante dayto yung ministry, mas importante dayto yung fellowship, mas importante dayto yung aramid nga malipatan tayo or malipatan da nga dayjay pa nakaikasabati sa uti Apo. Iso dayto iti usaran ni Apo Dios tapnon dagiti tao ket tumteng da kuma iti pannakaisalakan. Maamuan da ti kinapudno. May kapat nga rason, ministers have lost confidence in the message of the gospel and the power of God's word. Dayto iti damet lapan nakainaig na o ano connection na kadayto may katlo nga rason. Kadagiti kano mi ministro ket napukaw dahan iti panagtalek dati mensahe ti ebanghelyo ken ti panakabalin ni Apo Dios. Asidagen dayto iti apostasy wenno panaglikod ti pammati. So dayta dagiti obserbasyon ken nakita dagiti sumagmamano agpalpaliiw may panggep iti rason no apay nga iti epektibo nga panangas kasabaket nag-decline wenno bimaba iti kalidad na kadagiti sumagmamano nga tawtawen. So narigat taya kakapsat dito nga kinapudno ken obserbasyon. Ngem naman pay no kasta. Datayo amin isu nga nayaban iti panagpamati ken panagserbi ken ni Apo Dios. Saan tayo nga mauawanan tinamnama. Ta adda iti espiritu ni Apo nga tumulong kanya tayo. Iti kalaksidan mabalin nga kunaen tayo iti kinakapoy wenno kinalimitado iti kabailan, kapanunutan wenno sirib. Mataydayaw ti Apo ta saan nga malimitaran DJ ited ni Apo Dios. DJ itulong ni Apo Dios ket babaen ti santo nga espiritu na maaramid tayo no anyaman dagiti nga kayat nga paaramid ni Apo Dios. Amen. So, what preaching involves? Anya kadi dagiti kasapulan tapnon ti kasdakit agbalin tayo nga epektibo iti panangasaba. So, umuna ditoy procurement of the truth from the word. Adda kinapudno ijay sao ni Apo Dios ket dayjay nga kinapudno maamuan tayo ken kastameten tarigagayan tayo
Ken kayat tayo nga mapasamak, gibiyag tayo, may parangarang, may pakita, dayta nga kinapudno. Ta may isa nga mga kasaba, ket nagkuna nga the word of God was given to us not just to inform us, but to transform us. Saan nga tapnon ti kastakit maamuan tayo laeng? No diket di tapnon agbalbaliw tayo, mabalbaliwan, dayjay biag tayo. Dayjay iti pagayatan ni Apo Dios, dayjay ti panggiptan no apay nga dati sa una nga naited kanya tayo. Ket daytoy ti umuna nga ramen wenno masapol nga mapasamak tapnon epektibo iti panangasaba tayo. Adda iti makita nga kinapudno manipud sa uni Apo Dios. Okay, may kadwa. Personal adjustment to the truth. Datayo ti agbalbaliw. Haa nga di sa uni Apo Dios ti balbaliwan. Aduda kami ti kakasjay nga tattao wenno kunain tayo nga mga kasaba. Kayat da nga lengdan, wenno kayat da nga elemeng, wenno dependaran. DJ kunain da nga weakness, kinakapoy, yung aktualikat basol, wenno pagkurangan iti sangwanan ni Apo Dios. Kaya't dalengdan iso nga numaminsan usaren dati sa uti Apo tapnon ti kastakit panglingid da pangikalintegan kadigidi aramid nga saan nga nasayaat ngem daytoy ket saan nga umiso daytoy kas mga kasaba daytoy iti aramiden tayo balbaliwan tayo digiti biag tayo ket agadjust tayo nga maiyan natop kadiji kinapudno iso nga naiparangarang ti sao ni Apo Dios. Personal adjustment. May katlo, preparation of the truth to be presented from the word. May sagana dayjay nga kinapudno tapnon ti kastakit may presenta, may pakita, may baga. Well, akas sagudayan ti sao ni Apo Dios. Daytoy datay paset no sa dinno nga isagana tayo ti sao ni Apo Dios. Ti agadal tayo iso nga agusar tayo ti concordance, agusar tayo ti dictionary. Tapnon ti kastakit dayjay sao ni Apo Dios ket pudno nga may parangarang dayjay kinapudno iso maadal jay sao ni Apo iso ti dumteng wenno dumanon kadagiti tattao. May kapat so daytoy paset na iti proclamation of the truth. Tayaw awagan tayo daytoy iti delivery. DJ may katloy tay preparation. Daytoy may kapat ket delivery. Datay akto wenno datay aramid nga DJ mga kasaba ket ikasabanan jay sao ni Apo Dios iti nalawag ken kastameten naragsak ken maawatan dagiti tattao isu nga dumdumngeg. May kalima, proper application from the word to the life of the hearer. No kitain tayo DJ number 2 itay personal nga aplikasyon ti panagbiag dayjay. Di mga kasaba agbalbaliw. Ket daytoy may ka lima nga ramen daytoy panakaisagana ti sa uti Apo wenno ti mensahe ti sermon. Proper application from the word to the life of the hearer. No kasano tatta nga may aplikar iti biag dagiti isu amin nga agdingdingeg. Babaen iti panangidalan ti espiritu ti Apo. Ti mga kasaba ket ibagana no kasano nga i-aplikar iti biag dagiti tricycle driver, kadagiti mangalap, kadagiti construction worker, professionals, engineers, maestro, maestra, wenno nyaman ti katatao na wenno kasasaan na dayjay nga agdingdingeg, masapul nga tunggal may sa kadakwada ket dumanon dayjay panakaamuda panakaawat da nga daytoy nga mensahe ket mayataday latta kadakwada. Ket pudno met tati sao ni Apo Dios ket mayataday kadagiti su amin nga tattao. Saan laeng nga sumagmamano nga tattao. So daytoy kakapsat
iti introduction na. Dito'y homiletics tayo. Ano subject tayo nga homiletics. By definition, the necessity ken kastameten anya kadi dagiti ramen na tapnon ti kastakit agbaling epektibo iti panagsermon tayo wano pa nang iburay tayo ti mensahe ni Apo Diyos. Alawen, ito ket introduction na pelang kitain tayo to kadagiti sumagmamano nga aldaw lawas no anya pay dagiti mabalin tayo nga dalen may panggep iti daytoy panagsermon. God bless everyone and see you next time.